Դե պատկերացրեք, որ այդ 4 օրվա, հա, պատերազմից հետո, 16 թվականի, շատ բարձրաստիճան զինվորականներ, շատ բարձրաստիճան։ Ինձ ասում էին, պարոն Բաբայան, բայց գիտեք մեր ամենամեծ ուժը ո՞րն է։ Իրանք շատ ավելի զինված են, շատ ավելի պատրաստված են, լավ ուրեմն բաներ ունեն, մասնագետներ ունեն, Թուրքիայից բանից եկած, մեր ուժը մեր հայրենասիրությունն է։ Սա լուրջ խոսակցություն է։ Մեր ոգին է եւ այլն։ Այո, այո։ Չէ, մեր հայրենասիրությունն այդպես էլ ասում։ Դու տեսնում ես այնտեղ քանդված, քարուքանդ եղած տեխնիկա է կանգնած, դու տեսնում ես այդ հարաբերությունները սպայական կազմի, զինվորների, այդ լկտիությունը, այդ կաշառակերությունը, այդ գողությունը, իրանք քեզ ասում են, մենք մեր ամենամեծ բանը, զենքը մեր հայրենասիրությունն է։ Հետո գալիս են բայրակթարները, ու դու դուրս ես գալիս քո հայրենասիրությամբ պաշտպանվելու։ Եւ հետո սկսում ես ման գալ դավաճաններ։